Millega siis konkreetselt tegu on? No tegu on tegelikult keskklassi või kallima klassi helitehnika kauplusega, millel on juures ka kuulamisruum, kui inimene tahab mingit konkreetset asja osta, siis ta saab seda võrrelda, saab kuulata, ta ei pea ostma nii-öelda põrsas kotis, mis on nagu tegelikult mujal maailmas väga levinud, aga meil Eestis on selliseid võimalusi väga vähe. Kuidas sellega siis tehnikat võrrelda saab? No saab konkreetsed asjad mängima panna, et inimene võib tulla näiteks, kui ta soovib kõlarit osta, ta võib kaasa võtta isegi oma võimendi, oma plaadid, mida ta teab täpselt, kuidas need asjad mängivad, mis heli need teevad. Ja ta võib ka võtta oma vana kõlaripaari kaasa, me paneme need sinna asjad mängima ja ta saabki valida omale sobiva toote, et kui ta tahab näiteks paremat, siis ta teab, et kui ta käib rohkem raha välja selle eest, et see tõesti mängib ka paremini. Et kõlarid ja võimendid on üldiselt nagu hääle poolest ka erineva iseloomuga ja teinekord ongi nii, et inimene ostab selle ja ta avastab, et ei sobi talle, et siis tal on nagu vaja see ära müüa jälle, et ta peab ise nagu seda kõike proovima oma raha eest seda kõike tegema. Aga siin on nagu võimalus veenduda, et ma ostan just täpselt selle õige asja. Kas see ruum on siis nüüd täielikult helikindel? Noh, ta ei ole, ta on ikkagi täielikult helikindlaks, on väga raske seda teha, aga ta on ikkagi see poe asukoht on niimoodi valitud ja ruumi asukoht ka, et võimalikult vähe välismüra sisse kostaks. Ja võib-olla, ta ei ole ka päris ideaalne nii-öelda täiesti kajavaba aga ta on selline kuldne kesktee, et muidu inimene siin kuulates see tundub tõesti väga hea ja kodus ei ole kunagi ruumiakustika nii ideaalne. Et ta on selline poolel teel nagu stuudiost nii-öelda kodusele akustikale. Kuidas selline helikindlus saavutati? Siin on tegelikult suhteliselt lihtsate vahenditega, esiteks on see poe asukoht, et on valitud nagu, et ta ei ole nagu väga kärarikas kohas ja teiseks on siin lihtsalt korralikke materjale kasutatud ja see asi ära summutatud, tehtud miksmekihilised seinad, põrandad ja natukene siin ka mõõtmetega mängitud, et see akustika siin parem oleks. Kellele see ruum mõeldud, et kui keegi tahaks näiteks väljast tulla niisama lihtsalt kuulama, kuidas see nii-öelda helita või kajata ruum toimib, et kas siis saab või peab tingimalt midagi ostma? Te mõtlete siin, meie juures. Ja ei, loomulikult see ongi, ütleme, inimeste harimiseks, et võib-olla nad ei olegi üldse potentsiaalsed kliendid ja neil puudub igasugune arusaam sellest helist ja tänasega tehnika võimalustest. Aga nad loomulikult, kõik inimesed on tere tulnud võtma oma muusika kaasa või kui neil ei ole, meil on siin ka päris suur valik ja lihtsalt tulla kuulata. Ja see ei nõua mingisugust aja kinnipanemist enne ja loomulikult veel vähem ei pea kindlasti midagi ostma, et pigem vastupidi, et tahaks nagu teha sellist pikemaid kliente, kes kindlasti tahaks, mitte nii, et ta ostab selle ja avastab, et ta ei olnud seda vaja, et klient on nii, et või müügiprotseduuri käigus oleks vaja klienti harida ja et ta jõuaks nagu õige asjani ja kindlasti inimene, kes tuleb esimest korda ostma, olenemata tema rahakoti võimalustest, ei olegi mõtet nagu väga üle pingutada ja osta väga kallist süsteemi. Et ta ei suuda nagu seda kasutada kõik ära, ta ei saa aru, mille eest ta maksis, et üldjuhul see on nagu igal alal, et see käib aste-astmelt. Et ta ise arened selle süsteemi arendamisega kaasa ja see on selline mõnus leidmise tee jõudmaks nagu kuhugi välja, et seda kõike nautida. Et see ei ole nagu päris selline lihtsalt müügipoliitika.